Murena wanga, ndi ṅwana wavho, ndi ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tshavho nga u ḓinyadza na u ḓiṱukufhadza, ndi tshi ri vhone Mudzimu vha tshilaho, Mudzimu vha fulufhedzeaho, Mudzimu mukona zwoṱhe. Baba, ndi khou ḓa phanḓa tshifhaṱuwo tsha vhone, thabelo yanga ya uri ndi mutshinyi, ndi mukhakhi, ndi muita zwivhi, huno baba nṋe ndi tenda na u fulufhela kha vhone, ndi tshi ri malofha a Yesu Kristo e a shuluwa thandani ya tshifhambano o vha uri riṋe ri hangwelwe zwivhi zwashu, ri wane vhutshilo vhu sa fheli. Zwenezwo ndo vha ndi tshi ri baba, musi vhone vha tshi vhidza vhaṅwe vhoṱhe, nṋe ndo vha ndi tshi humbela vhone baba na nṋe vha sa ntsivho nga nnḓa. Baba, ndi tshi humbela uri na nṋe sa ṅwana wavho vha nkhangwele, vha mpfarele vhutshinyanga, huno ndi tshi humbela u fhaṱutshedziwa nga vhone Mudzimu wanga, ngauri kha ipfi ḽavho vhone vha ri vhudza zwa uri ane a humbela u ḓo ṋewa. Vha ri, vhananga, musi ni tshi mbidzelela ndi ḓo ni thetshelesa, nda dovha hafhu nda ni fhaṱutshedza musi ni tshi bva na musi ni tshi dzhena. Amen. Jesu, Jesu, Jesu.